Ben bore yn y Bontfaen y Morgannwg ac mae'r ffermwyr yn cyrraedd I werthu defed y Mart y Dre. Dyma'r unig fart sydd ar ôl yn yr ardal ac mae'n gwasanaethu ffermwyr nid yn unig o Fro Morgannwg, ond o Gastell Nedd, Pontardawe a'r Gŵyr, yn ogystal ag ardaloedd Nelson, Merthyr a Chaerffili, ac yn rhan bwysig o dreftadaeth yr ardal. Wel, yn hanesyddol, maen nhw'n deud bod Marchnad wedi bod mas dros 400 mlynedd. Ac yn wir, yn credu bod y dre ei hunan wedi cael ei bildio ar gefn y farchnad I weud y gwir. Bobl yn hoff dod yma I weld yr anifeiliaid yn cael ei gwerthu. A mae'n hyfryd I weld plant yn dod yma I gael deall. Taw dim o'r Tesco's mae'r cig yn dod o'r lefydd fel y farchnad yma o'r ffermydd ynddo. Ym 1995, roedd yna 201 o fartiau drwy Gymru a Lloegr. Erbyn heddiw, dim ond 123 o'r rheini sydd ar ôl, 38 ohonyn nhw yma yng Nghymru. Ac a dweud y gwir, mi ddos I yma I fart y Bontfaen heddiw yn disgwyl mae dyma fydda'r digwyddiad ola ar y safle yma. Ond trwy lwc, mae yna ddatblygiadau. 36 of the lads, what have been on those then, put them in, we've got 70. Roedd les safle'r farchnad yn digwydd dod I ben, ac roedd Cyngor Bro Morgannwg, perchnogion y safle, a'r arwerthwyr sy'n rhedeg y mart yn methu cytuno ar delerau ac amodau newydd y les, tan yr 11 awr ar 10. Wel, Adrian, sut ydych chi'n ymateb i'r datblygiad diweddara yma? Mae fe'n bach yn annisgwyl, falle pawb wedi meddwl byddai'r mart yn cau ar ôl heddi, ond dyw hynny ddim yn wir. Wel, dyw e ddim yn wir ar y funud. Ta beth, oedd hi wedi 5 o gloch, ond yn siarad ar arwerthwr Gynefach. Oedd y cwarter wedi 5 oedd e'n siarad a cael e-bost I gadarnhau bod nhw'n cael estyniad am y flwyddyn. Ond wrth gwrs, dim ond blwyddyn yw un, dy fe? A dyn nhw'n gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd wedyn ar ôl blwyddyn. Mae gen I weld beth aw. I'r ffermwyr roedd clywed y byddant yn cael dod nôl yma eto I brynu a gwerthu yn newyddion da iawn. O bod hawl dros ben yn falch iawn bod y marchnad wedi cael blwyddyn o estyniad. Bore yma, o'n clywed ar ôl dod y defyd mewn i'r farchnad. Mae'n sôn yn falch iawn yn blwyddyn arall. Wel, newyddion da, dwi'n meddwl. Fe'n beth pwysig wedi cael rhagor amser I gael rhagor o drafod am dyfodol y mart yma. Wel, mae'r unig farchnad yn yr ardal, doi farchnad mwy agos i'r ardal hyn yw Abergavenny nawr a Caerfyrddin. Mae nhw beth wel, yna'r 100 milltir pob ochr. So, wel, mae'n gwybod trefeili 3 awr sboi mynd I Caerfyrddin nôl am lan dy beth. Siwr o bod. A pris diesel dyddi yma? Dyna fe, yma. Mae'n bwysig I ffermwyr bach sy'n dim ond chydig bach o ddefed a wyn I ddod mewn. Mae rhywle I nhw werthu yn yr ardal. Heb ni, mae rhaid trefili ymell I gael marchnad I werthu'r anifeiliaid. Arwerthwyr y safle ydy Marchnad y Morgannwg, sef cwmni arwerthwyr Herbert R. Thomas a chwmni Watson Morgan. It means that we've safeguarded for the short term, and it may only be the short term, the future of Cowbridge Market, and we're delighted with that, for the farming community of Glamorgan. I asked them to support us, not just Cowbridge, but throughout Wales, support their livestock markets. Tradition is only valued when it's lost. Mae'r mart yn rhan bwysig o draddodiad a hanes tref y Bontfaen, ac yn bwysig iawn I fusnesau lleol. Dwi'n gweithio I Arthur John a cwmni a Fail 4x4 a mae'n bwysig I ni gael y gwsmeriad I ddod I Cowbridge ar Ddymawth. Mae Ddymawth yn diwrnod prysur iawn I ni. Na chi, a mae Bontfaen hefyd ar gyrion Caerdydd. Ydy'n denu twristiaeth I mewn I weld y mart hefyd yn bwysig? O, dwi'n ama bod o. Da ni'n gobeithio bod pobl yn dod I Cowbridge a rhywbeth sy'n dod â pobl I fewn yn bwysig, tydi. Sa'n ni licio gweld bod o'n cario ymlaen tan tysgyn nhw'n byd arall I wneud efo'r tir nag oes. Wel, Eiriel, pryd ych chi wedi bod yn dod yma defnyddio'r mart yma? Sir Road, hanner can mlynedd. Fy nhad hefyd yn dod â dau tew prynu a defyd. Ydy'r mart yma'n mynd I orfod symud neu diflannu o fan hyn? Siwr fod mae'n mynd I symud cyn bod hir bys fi'n meddwl, ac mae pob yn moyn dod I supermarkets yn llefydd, ys dim union Bontfaen. So felly cyn bod hir bydd rhaid nhw redeveloper lle. Pam ych chi'n credu bod e'n bwysig gwerthu mewn marchnad fel hyn yn hytrach na anfon ar y ded te? Wel, mae doi ffordd I edrych arno fe. Chi'n gwybod beth chi'n mynd I cael pan chi'n mynd i'r lladdu. Ond yma, mae competition open and fair yn gweud yn Saesneg enw fe. Chi'n gweld beth sy'n digwydd a chi'n mynd yn adre. Mae'r mart yn un llewyrchus ac yn cael cefnogaeth dda gan y ffermwyr a hefyd gan y prynwyr mawr. Un o brif brynwyr y dydd oedd Emyr Jones. Be oes yn digwydd sy'n mart yma'n cau? O, be'n disaster i'r ardal.
Nhw wedi cael fel tred fe mai nawr, wy'n tew lan i tua, wel, di fod 100 eddi nawr a defed lladd, di fod 139 y top i gyda. Faint ych chi wedi brynu heddi a beth oedd yn digwydd i'r anifiliad? Tua 300 hanner i gyd o bopeth rhwng defed lladd a rwy'n tew. Bydde'r ofia nhw'n mynd i'r tred halal yn Birmingham. Nhw'n mynd direct lan o ma syth lan hyn o wedyn a nhw'n cael lladd bor o fori. Mae stoc i gael yn yr ardal, mae stoc da i gael yn yr ardal. Fe chi gweld heddi, mae mat yn llawn o defyd. Wel, y cawr o bobl sy'n ma heddi, maen nhw'n dod lawr a cael chat a siarad problemau pethau. Gobeithio cadw i fynd. O'n i'n teimlo i'r raddau bod y ffarmwr yn y canol fan hyn, oedd neb yn becso am y ffarmwr achos oedd y cyngor un ochr, oedd yr arwerthwyr yr ochr arall, a oedd dan nhw i pwyntiau i wneud, a oedd neb yn siarad dros y ffermwyr, a o'n i'n teimlo yn flin dros y ffarmwr. Beth yn realistig yw dyfodol Martian gyffredinol? Mae gymaint o heriau o'i blaenau nhw, sy'n ni dweud. Mae heriau, mae reolau, mae siw gymaint yn o reolau a iechyd a diogelwch yn un peth, ond hefyd, chybod, yr glendid. Dyw pethau ddim yn ddelfrydol fan hyn. Mae defyd un ochr yr hewl, a mae Mart y Gwartheg ochr draw yr hewl. A wrth gwrs, maen nhw'n goffo cael 2 le gwahanol i lynau y loris. Chybod, maen nhw'n ffili croesi'r hewl o ochr y defyd i'r ochr y Gwartheg heb glynhau y lori. Mae'r lle fel hyn nawr, mae fe'n ganol y dre yna'r broblem. Mae'r safle gwerth gymaint o arian. A fi'n credu bod hyn yn broblem i'r marchnadoedd trwy Gymru gyfan a tu allan i Gymru hefyd. Mae traddodiad Mart maes blynyddoedd a mae ffermwyr wedi bod yn dod maes blynyddoedd. Maen nhw yn wylo am le arall wrth gwrs nawr a maen nhw'n gwybod bod 12 mis dyn nhw i wylo lle arall a mae hwnna'n un peth falle.